Ih, dois Android, velho. Como é que. More gold is required. More gold is required. More gold is required to see. My body is complete. I wish only to serve. Yes, master. I gladly obey. Summoning is complete. Vou fazer o famoso Lich DPS. De muito golfe tentando fazer esse campo, né? E dois gols, acho. Você tá aqui não, hein? Command.
Será que são quatro undead, velho? Forces are under attack. By your word, yours to command is destined. Upgrade complete. Yours to command, thy bidding. I am sworn to Ner'zhul. Oh, well. Ué, por que que você não pode fazer ali no meio da água? Por que, mano? Preconceito com a água. Caraca, não dropou nenhum item bom, velho. Ai, lá vem.
attack. I am strong. Where shall I find the spell? Dead man walking. So be it. Embrace our forces are under attack. I will in the face of danger! I bow. Summon more Ziggurats. Oh, what? Are you threatening me? Our forces are under attack. Summoning is complete. It is destined. What? Call. Are you threatening me? My vengeance is yours. What? I am sworn. What? Chilling, so be it, Chilling. Yours to command. Yours to command. My bidding. I am sworn to Nezul. Research complete. Collect me. It is destined. I am ready, yours to command. My patience. Nossa, velho! Meu amigo do céu! Vocês viram isso, velho? O Lich sumiu, mano! Mano, ó, eu fiz 3 ossário porque eu segurei a economia. Vocês viram que eu tava com 4k na hora ali, né, mano? Eu segurei a economia pra isso. Se eu tivesse forçado mais no começo do jogo, teria dado ruim. Brasil, nome da sala.